druga wyprawy dzisiejszej. Będziemy zwiedzać Biurowiec i wejście tutaj mnie totalnie po prostu zgwałciło, no ale jesteśmy. Dobra. No dobra, to gdzie najpierw? Co, jakieś doniczki? Tak, tym windami nie pojedziemy, więc spadamy do góry. Jesteśmy skazani na wycieczkę pieszą. No to czyli tak, budowa każdej kondygnacji będzie taka sama. Na niższych poziomach już za bardzo nic nie ma. Także... W tej chwili jesteśmy na 3. piętrze i stopień dewastacji jest podobny jak na tych niższych kondygnacjach. Zobaczymy, czy da się wejść. Co? Idę! Tylko zobaczę, co jest tutaj. O matko, tu cała szyba wypadła. Aha, i tu przechodzimy na klatkę schodową, ale tam chyba wreszcie jest coś ciekawego, więc tam idę. Masakra. Podobno prowadzono jakieś militarne badania kiedyś. Pewnie zniszczono wszystko, co mogłoby tutaj o nich świadczyć. O! Macie widok na miasto i na elewację zewnętrzną. Takich budynków po polskiej stronie jest również masa. I wszystkie również są tak samo wyprute. To zobaczymy, czy na 4. piętrze jeszcze coś zostało. Piętro 5. I mamy jakieś ciekawsze dekoracje na ścianach. W postaci starych tapet. Zostały stare oznaczenia toaletowe. Całkiem miłe. Oprócz tego, że się wszystko z sufitu urwało, to została fototapeta. Pierwsza kolorowa rzecz tutaj, jaką widzę. Na 6. piętrze nic nie było. Może 7. piętro nas jakoś pozytywnie zaskoczy. Mamy na przykład odbitą dłoń. No tak, piętro 7, safe. Za ciężki, żeby go wynieść, więc został. Tutaj podłoże wygląda właśnie tak. I mamy też przewody wentylacyjne, tam się zdecydowanie nie będę pchać. No i kolejne paprotki. No i całkiem fajny widok na góry, którego raczej GoPro nie obejmie. Zostało nam ostatnie piętro i nad nim już jest tylko poddasze. Oczywiście zakaz palenia, więc nikt tu nie będzie palił. I zaraz sobie zobaczymy, jak wygląda to piętro. No tutaj bardzo nieciekawie, jak pod względem przejścia. Tutaj mamy maszynownię windę. Jest to już widok Wam znany z innego miejsca, jak nas oglądacie stale. A tu, jeszcze zanim sobie dam tą przyjemność wejścia na dach, to chyba jakiś magazynek taki mały. No. I właśnie dlatego warto. Czyli jednak jest wejście od tej strony. I czyli jednak Bethesda, robiąc Fallouta,
nie postradała tak do końca zmysłów. Wózki sklepowe naprawdę są na miejscówkach od rajderów. Tam mamy zabudowania hutnicze, już nieczynne, zabytkowe. Tu mamy panoramę miasta. Coś pięknego. Naprawdę robi wrażenie. Dosłownie nic nie ma. Piorunochron. Pamiętacie te przewody wentylacyjne? No to kończą się tu. Te wszystkie po prostu w filmach gangsterskich metody na przechodzenie gdzieś za pomocą przewodów wentylacyjnych to niezła ściema. Co to mogło być? Też na przewody, nie? Jakieś ten... No, zakaz wstępu, oczywiście. I nie gaś wodą. Nie ma czego. Dlaczego piwnica jest taka dwupoziomowa, nie? Bo tu jakby taki użytkowy poziom też był. Aha. To może być... No. To może być droga na zewnątrz, nie? W sumie. Z tamtej strony przyszło. Aha, tak. Można było kiedyś dalej przejść, ale się nie da. A tu? Aha, to jest jeszcze niżej, tak? Dziwnie się po tym idzie wam. Sądząc po drzwiach, to mamy jakieś pancerne pomieszczenia, bunkry. Zimna wojna i te sprawy, nie? Patrzcie, jaki beton lity. Tu nawet nie ma co próbować. Ja to zwalam na zimną wojnę. S2, nie wiem czy to nazwa poziomu. Jest jeszcze tabliczka tutaj na ścianie. Nie wiem czy to ma coś wspólnego z tymi schronami. No i tutaj właśnie tablica, która nam tłumaczy, kto siedział w jakim biurze, tak? Czy co? Chyba nie podpuszczą, ale... No mamy zalaną piwnicę i znaleźliśmy tu wodery. No a może mój rozmiar? Ale i tak coś już mi mokre, to ci wszystko jest. Nie, zobaczyć. Musiał plany ciągnąć.